Situashon di Dr. Peterson ta uno lamentabel, lamentabel mi tin ku bisa pasobra nos tambe komo gobièrnu a purba intermediá, a purba hasi loke ta den nos alkanse pa purba trese partidonan huntu pa purba yega na un solushon. E ta un situashon ku a kuminsá na mart aña 2021 kaminda hospital a introdusí un reglamento pa siruhanonan, un vakgroep reglement ku tur siruhano ku kier praktiká, ku kier traha na hospital mester kumpli kuné. E tempo ei siruhano Dòkter Peterson a bisa e no ta di akuerdo ku e reglamento aki i e no ta bai firma esaki tampoko. Ta un eksigensia, un kondishon ku hospital a pone pa tur siruhano. Tur otro siruhano si a firma esaki, el a nenga di firma esaki. Despues di un trayekto largo di mediashon partidonan no por a yega na otro. Nos mes a invitá Dòkter Peterson pa un kombersashon pa nos skucha su banda di medaya tambe, skucha su preokupashon i pa purba solushoná e situashon ku a presentá. Despues di esaki a sigui un periodo ku e situashon entre Dòkter Peterson i hospital a eskalá, ku hospital a bisa Dòkter Peterson no ta wèlkom mas pa traha na hospital si e no ta kumpli ku e kondishonnan ku hospital ta pone pa e traha. Despues Dòkter Peterson a bin a pensa riba un proposishon pa nos konsiderá komo AZV komo gobièrnu. El a pensa ku e lo por traha na IMSAM den loondienst na e momentonan aki. Dòkter Peterson ta un vrijgevestigde specialist i e proposishon obviamente nos semper tabata habrí pa konsiderá tur proposishon pa nos por yega na un solushon pa evitá ku Dòkter Peterson ta terminá su kontrakto ku AZV. Den e kaso aki mi a bolbe intermediá komo minister di salud, nos a aserká AZV, nos a bisa ku Dòkter Peterson tin un proposishon konkreto, laga nos konsiderá esaki, laga nos wak kon partidonan por yega na otro. Den esaki AZV a konsiderá, a rekonsiderá, pasobra AZV a tuma un desishon kaba, pero el a rekonsiderá su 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 desishon i el a ofresé konkretamente un akuerdo pa Dòkter Peterson bai laborá den loondienst na IMSAM, den servisio di IMSAM, pero mi tin ku bisa ku un presupuesto redusí. Pakiko un presupuesto redusí? Pasobra IMSAM no tin intensive care unit, no ta tur operashon Dòkter Peterson lo por bai hasi na IMSAM, ta sierto operashonnan so e lo por hasi i obviamente ta bin un vakature habrí na hospital, ke men e presupuesto aki lo mester a wòrdu dividí pa nos por buska un siruhano na hospital i loke a resta di presupuesto nos a ofresé Dòkter Peterson pa bai den servisio na IMSAM. Ke men e e apertura tabata tei, e oportunidat tei ainda pa Dòkter Peterson laborá na IMSAM, solamente mi tin ku bisa ku un presupuesto redusí kual Dòkter Peterson a kontestá AZV ku esei e no ta bai di akuerdo ku e presupuesto redusí pasobra el a spera ku e lo a haya un tiki mas di e presupuesto ei pa por laborá na IMSA. Esei ta e situashon, un situashon lamentabel ku nos a purba intermediá, nos a purba buska solushon, nos a bin ku un, AZV a bin ku un proposishon konkreto pa Dòkter Peterson bai laborá na IMSA, kual proposishon ta riba mesa ainda, pero lamentablemente e no a bai di akuerdo ku e presupuesto ku a wòrdu proponí na dje. Al final minister ta haci su esfuerzonan si pa no tin un exodus di expertonan medico bandona nos isla manera kisas ta sona efo. No, claro, semper nos a purba haci nos esfuerzo, pero na final di dia ambos partido mester tin boluntad si pa yega na un acuerdo. Den e caso di di Dòkter Peterson, AZV a mustra e boluntad pa bay un extra mile pa haci locual nunca el a haci, pa bin cu un proposicion concreto pa un specialista Bai traha na IMSA, pero debí na e situashon di IMSA ku no tin ICU, ku no ta tur operashon por wòrdu hasí nan, obviamente e mester presentá un presupuesto adaptá pa mantené un presupuesto pa yena e vakatura di su remplasante na hospital i lamentablemente e no bai di akuerdo i ora ta sinti si ku no tabata tin boluntat di parti dje pa yega na un akuerdo paso ketu bai e portanan ta habrí pa e por traha na IMSA solamente manera mi ta bolbe enfatisá ku un presupuesto adaptá ku ta un presupuesto basta lucrativo. Danki meneer.